Kɛ nhiam bɛ la nɛr tɛth lɔaac wëë kɛn i̱ diaal ɛ kɔn ti liŋ kɛ jɔw mɛ. Mi ciɛ liŋ kä liŋ jɛ ɛn tämɛ cɛ la mɛ gɔaa. Ɛn i̱ ber kɛ mal kä Nuer Language School. Duel gɔ̱rkä mi ŋi̱eec kɛ thok naath thi̱n kä ŋi̱eec kɛ thok English thi̱n. Kä jɛn channel ɛmɛ mi gui̱c mɛ ɣöö bi gatdu kiɛ bi puɔ̱nydu kiɛ bi radädiɛn mi kui̱ thok naath bɛ thok naath bɛ jɛ ŋa̱c. Deri go̱r ɛn ɣöö deri radädiɛn mi kui̱cɛ ɛn ɣöö gua̱a̱th mɛ ŋi̱eec kɛ thok naath thi̱n dee yɛ la lär. Kɛ ɣöö derɛ thok naath derɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö derɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn channel ɛmɛ la̱tkɛ jɛ kɛ kui̱ gaan thi̱n tɔ̱a̱ni kɛnɛ nɛy ti̱ti̱t. Kɛ ɣöö bi raar rɔɔdɛ kɛp ikä deri jɛ jek ɛn ɣöö ti Nuer language alphabetical order tëë thi̱n kiɛ banɛ thok naath. Bɛ jek ɛn ɣöö ti do̱p rieni thi̱n ti ca loc kä thok English kiɛ ti cual kɛ phrases ti ca translate kɛ thok naath kɛnɛ thok English. Bɛ jek ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee ruac derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kiɛ derɛ conversation, kiɛ ruacdɛ kɛnɛ radädiɛn derɛ jɛ lat kɛ jɛ. Ŋi̱eec kɛ ti ŋuan thi̱n gua̱a̱th mɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö di dee raan derɛ gatdɛ derɛ channel mɛ derɛ jɛ introduce kä jɛ derɛ jɛ ka̱mɛ. Mi ti cieŋ deri television deri ja lɛpi deri gat mɔ deri ja kɛ mi tɔtɔni kɛ gua̱th mɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ba la̱thi̱n. Gɛr ɣöö bi raan bɛ liŋ ni ti la nyiŋ ŋi̱i̱c kä nyiŋ thok kɛ way kɛnɛ nyiŋ thok naath. Kɛ gua̱a̱rɛ kɛnɛ kuendɛ dee gat deri ja lɛth thi̱n gua̱th mɔ dee la tëë thap thap thi̱n liŋɛ kɛ derɛ ŋua̱a̱ŋ a bɛ thok bɛ jɛ ŋa̱c. Nɔmɔ dee la mi gɔaa mi dee wëë kä yɛn nɛy ti kɔn la dieth gan kiɛ gua̱ni gan ɛmɛ nɛy ti di̱t bä ti nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ thok naath dee kɛnɛ ŋa̱c kiɛ thok kɛ wayni. Bi mi tɔt bi jaa jek gua̱a̱th mɛ mi bi thokdu bɛ jɛ rep. Ɛnɔnɔ dee gɔaa ɛn ɣöö dee nɛmɛ dee ri liŋ ɛnɔnɔ. Ɛmɛn diɛn dɔ̱ŋ ɛn dee nyuak yɛ kɛɛl nyɔk kɛ ɣöö nɛnɛ. Ala thok ni ciaŋ mi ca jɛ practice ca jɛ mal a ŋa̱ckɛ. Ji̱n go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi thok bi practice. Ɛn ɣöö yɛ kuɛn ɛn ɛmɛ kɛ thok naath mɛ nhiam thok nuääri. Ɛn ɣöö tëëkɛ ŋu tëëkɛ bani. Ɛn bani kɛ cualkɛ kɛ bani thok naath. Rɛy bani tɔ̱tɔ̱ ti bani ti di̱t tekɛ thi̱n. Ti bani tin tuani tekɛ thi̱n. Ti ti cuali bani tin ciek jiöthkiɛn tekɛ thi̱n. Ti ti cuali bani yual tekɛ thi̱n. Ti ti cuali rëë bani tekɛ thi̱n. Kɛn bani diaal madiɛn cuɔp kɛ 37 la bani thok naath. Mi ci wee thi̱n deri jek ɛn ɣöö nɛnɛ. La bani tin kɔn ti la bani tin cual kɛ bani ciek jiöthkiɛn kɛ 20. Bani tin kɔn tin cual kɛ bani yuali kɛ bäŋuan. Ɛnɔ 29. Bani tin kɔn tin mä di bani rëë bani, bani rëë bani mi ci wee wi̱i̱ rɛydiɛn bikɛ jek kɛ bädäk. I̱ yɔ mi wi̱i̱ kä mat i̱ yɔ bi jek ɛn ɣöö di bädäk ti met bäŋuan kɛ di kɛ 17. 17 ti met 20 kɛ di ba ji̱ nöŋ 37. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö bani thok naath diaal kɛ di kɛ 37. Ɛn ɣöö bi thok naath bi ŋa̱c go̱o̱r jɛn ɣöö bi liɛŋ bi ka̱n. Liɛŋ di̱t ni jɛn mi cual kɛ listening. Go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi thok bi kuendɛ bi ŋa̱c mi cual kɛ reading. Go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi thok bi writing dɛ bi jɛ ŋa̱c mi cual kɛ gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱rɛ bi dhil ŋa̱c. Ɛ nyɔk päl piny kɛ li̱eŋdu kɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r jɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ bi ka leth lät. Ɛ nyɔk thil ram dee thok dee jɛ ŋa̱c mi cɛ practice cɛ jɛ lät. Go̱o̱ri practice mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi thok ŋa̱ bi ŋa̱c go̱o̱ri practice. Kɛ run waŋ dee rɔɔdu a moc ji̱ kɛ mi ni da̱ŋ ŋuan kä rɔɔdiɛn. Ce̱tkɛ ɣöö dee lar ɣöö nɛnɛ malɛ kɛ run waŋ. Mi lo̱n ɣöö good morning. Kɛ cäŋ däär di raan jiök ɛn ɣöö di cia but kɛ mal mi lo̱n ɣöö good afternoon. Kɛ thiaŋ di raan jiök ɛn ɣöö di good evening mi lo̱n ɣöö di cia thiaŋ kɛ mal ɛn ɛmɔni. Ti diaal ti deri kɛ lat mi ɛ wäär ɛ jɛn good night mi lo̱n ɣöö di ni̱ni kɛ mal, ni̱ni kɛ mal ɛ ram kɛl, niɛnɛ kɛ mal kɛ nɛɛrɛ wee wee nhiam. Ti ti mi ci kɛ lat dee thok nuɛɛr du dɛrɛ gɔaa. Ɛ nyɔk bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ tin kɔn di lat cieŋ. Ce̱tkɛ ɣöö no̱o̱ni ɛ kuɛn, ɛ no̱o̱ni ɛ pi̱w, jiɛɛni, wer, ŋa̱ri, yurɔ, ti diaal ɛ tɔ̱, wä tɔ̱ɔ̱cni, jiɛc rɔɔdu, nyuuri, jiɛc rɔ, tɔ̱tɔ̱ni kɛ ti gɔw ti deri ŋi̱i̱c rɔɔdu kiɛ deri ŋi̱i̱c ɛ gaat. Just 5 minute kä ro̱o̱diɛn kiɛ 10 minute deri ka kɛni every morning deri practice mɔ deri lat. Wer kä jɛn channel amɛ ni ciaŋ, go̱rɛ nɔ ji̱n bi tin kɔn thi̱n bi kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi kɛn luäk kɛ ɣöö bi thok ɛmɔ bi ŋa̱c, bi thok naath bi ŋa̱c kä bi thok English bä bi ŋa̱c bä thi̱n. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ nɔ di yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi raan bi thok bɛ jɛ ŋa̱c la ja go̱rɛ nɔ bɛ practice bɛ jɛ ŋa̱c. Bɛ rɔɔdɛ thɛm kä ruaadɛ. Duŋni ɣöö mɛn very important lo̱ŋ go̱o̱r yɛn dee yɛn introduce kä gaat tin cuani kɛ ɣöö dee kɛ ŋäc, dee kɛ tekɛ ŋäc kɛ thok naath. Ɛn ban nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn.